Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Veezzin fi'n-nâsi bil-hacci ye'tûke ricâlen ve alâ kulli dâmirin ye'tîne min kulli feccin amîq. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Her bir bay, azat, mükellef ve hacılıqqa barmağa imkânı olğan musulman içün ömründe bir kere belli vaqıtta Beytullahnı, yani Allahnıñ evini ziyaret etmek farzdır. Allahnıñ bir buyruğıdır. Böyle imkânı olğan alda hacğa ketmegen ya da onı kelecek yıllarğa taşlağan kimse bütün dört mezhepke köre günahlıdır ve haram içindedir. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 97-nci ayetinde şöyle buyura, Oña, yani Kâbege, ketmege küçü yetken her kesniñ o evni hac etmesi insanlar içün Allahnıñ bir aqqıdır. Öyleyse, Allah aqqını yerine ketereyik ve Onıñ evini ömrümizde iç olmasa bir kere ziyaret eteyik. Bu muqaddes yolculıqqa çıqacaq kimseniñ azırlıq körmesi şarttır. Rabbiniñ evini ziyaret etecek, evinde musafir olacaq kimse saylanğan bir kimsedir. Daha evelsi aytqanımız kibi, Allahnıñ musafiri Duyufur-Rahmandır. Böyle kimse evvelâ özüni maddiy ve maneviy taraftan azırlaması kerek. Yolculıqtan evvel beden temizligini yapıp, boy abdestini alıp, eki rekât namaz qılmalıdır. Güzel qoqularnen qoqulanıp, Ya Rabbi, Seniñ rizañ içün hac ibadetini yerine ketirmege niyetlendim. Menim içün onı qolaylaştır ve qabul et, dep niyet etmelidir. Hac ibadetini yerine ketirgen er kişi tikişli urba kiymez. Rida ve izar dep aytılğan eki bez parçası kiyer. Birisinen avret yerini qapatır, ekincisini ise omuzlarına atar. Böyleliknen kefenge sarılğan dayın özüni ahiret mahşerine azırlar. Qadınlar ise keniş ve ince olmağan hicap degenimiz uzun urba kiyerler. Hacılar Yüce Rablerine telbiyeler ketirip, yani Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, yani Allahım, men Seniñ ögündeyim, böyle telbiyeler ketirir. Kâbege qadar yol alırlar. Kâbeni körgenlerinen qollarını açıp dua eterler. Çünki Kâbeni körip, yürekten dua etken kimseniñ duaları qabul olur. Soñ yedi kere Kâbeni tavaf eterler. Bunıñ içün tez adımlarnen, qalğan dörtüni orta qarar suratnen yaparlar. Zemzem suvunı Kâbege qarşı ayaqta turıp içerler. Ve eki rekât namaz qılarlar. Birinci rekâtta Fatihadan soñ Kâfirun suresi oqulır, ekinci rekâtta Fatihadan soñ İhlâs suresi oqula. Bundan soñ Safa ve Merve tepeleriniñ arasında Sa'y dep adlandırılğan yürüşni yedi kere yaparlar. Hacer anamıznıñ İsmail aleyhisselâm, oğlusı olğan İsmail aleyhisselâmğa suv tapmaq içün. çapqan, o eki tepeniñ arasında çapqalağanını bizler yaşaymız bu rükünni eda etkenimizde. Saçlar tıraş etilir ve böyleliknen ümre vazifesi tamamlanğan olur. Zilhicce ayınıñ sekizinci künü yaşanılğan yerden, yani qalınğan yerden hacğa niyet alınır ve sabadan Minağa ketilir. Mina, bu çadırlar şeeri. Minadan soñ Arafat dağına barılır. Peyğamber Efendimizniñ, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanına köre, hac Arafattır degen. Arafat dağına ve Arafat vadisine varmağan bir hacı, hacı olamaz. O, hacılıqnıñ bir farzıdır. Arafat, Arafatta bulunmaq farzdır. İşte, bizler Arefe künü degenimiz kün, aslında acılarnıñ bayramdan bir kün ögüne Arafat dağında turğanları kündür. Ve Arafatqa barğanda üyle namazınen ekindi namazını beraber qılıp hutbe oqula. Aqşam vaqtında küneş batqan soñ Müzdelifege ketile. Yolda baqla büyükliginde 70 taş toplanıla ve Müzdelifede de aqşam ve yatsı namazları beraber qılına. Hanefi mezhebinde bu böyledir. Başqa mezheplerde de böyle, amma Hanefi mezhebinde başqa vaqıtlarda cem, yani namaznıñ birleştirilmesi olmağanı içün tek Arafatta ve Müzdelifede, taş toplanılğan yerde namaz birleştirilir. O da yatsı namazı vaqtında qılınır. Müzdelifede sabah namazı qılınıp çıqıla ve Minağa şeytan taşlamaq içün yol alına. Acılıqta bizler bir rükün eda etemiz, o da şeytan taşlaymız. Üç tane balaban bir sütun, bir stolba bar. Acılar o top Müzdelifede toplağan o taşlarınen şeytannı taşlaylar. U yerde şeytanmı bar? U yerde şeytan belki yoqtır. Amma bu rükün, bu areket bizlerge bir şeyler ögrete. Bizler şeytanğa qarşı bir turuş sergilememiz kerek olğanını bizlerge ögrete. Nefsimiznen mücadele etmemiz kerek olğanını ve küreşmemiz kerek olğanını bizlerge añlata. Eñ büyük şeytanğa yedi taş atıla. Birinci taştan başlap telbiye ketirüvge soñ verilir. Yani lebbeyk, Allahümme lebbeyk sözlerini toqtatıla o arada. Ve istegen kimseler qurbanlarını soymağa başlay birinci künü. Ekinci ve üçünci şeytanlarğa taş atılmaz birinci künde. Bundan soñ bütün hacılar Mekkege ketip ziyaret tavafını yaparlar ve ertesi künü sabadan üç şeytanğa da taş atarlar ve tıraş olıp ihramdan çıqılır. Üstümizge kiygenimiz o eki bez parçası, onıñ adı ihramdır, bizler acılıq ibadetini yapmaq içün onı belgilengen bir yerlerde, Al-Haramğa, yani Mekke şeerine yaqın bazı bölgelerde kiyilir ve acılıq bitkeninen o ihram çıqarılır, o eki bez parçası. O eki bez parçasını çıqarmaq içün tıraş oluna bütün acılar. Bizler namazdan selâm verip nasıl çıqa olsaq, Acılıq ibadetinden çıqmaq ise, tıraş olmaq demektir. Bütün vaqıtlarını telbiye, tesbih, tekbir ve salavatlarnen keçirip, bol-bol dua yaparlar hacılar. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde böyle buyurğan, Hac ve ümre içün Beytullahqa ketkenler, yani Allahnıñ evine ketkenler, müslümanlarnıñ Allahqa yollanılğan temsilcileridir. Dua etseler, Allah dualarını qabul eter, bağışlav tileseler, bağışlar. Başqa bir hadiste. Yaramay söz aytmayıp ve büyük günah yapmayıp, acılıqnı yerine ketirgen kimse, anasından doğğan künü kibi günahsız qaytıp kelir, dep buyura sevgili Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Hutbemniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen hutbemi yekünlemege isteyim. Allahu Teala Hac suresiniñ 27-nci ayetinde şöyle buyura, İnsanlarnı hacğa, hac vazifesini eda etmeleri içün, çağır, yürip ya da ayvanlarğa minip, üstlerinde uzaq yollardan er bir uzaq, qıyın yerlerden keçip saña kelsinler, dep Alla Taalâ peyğamberine vahiy endirip, ayet endirip, bütün insanlarnı Mekkege, yani Mescid-il Haramğa barmalarını bu ayetnen emir ete ve insanlarnı çağıra, çağırta peyğamberimizge. Alla Taalâ İslâm şartlarından, İslâm temel taşlarından biri olğan acılıq ibadetini yerine ketirmege Alla Taalâ cümlemizge qısmet eylesin inşallah. Alla Taalâ kerçek manada ter-temiz, anasından doğma, günahsız, pak evine qaytqan ve o vaziyetni de eñ esas yıllar devamında qorçalamağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblağen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam ve iza kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indellahil İslam. Sadakallahul azim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.